Khajane dahokte book song tini ongke Dr. Biswajit bini kongte chung kisisa salainai te bini video rok chung nailanai Dr. Biswajit no kebo sinekpuri karon tam ke sini tibra saroni bai ta kurung jaga thangoi kubangma samung kaham khlai tongmani chung nugo te baksa borokhe sini tibra sarok tabuk ba Dr. Biswajit no bogra ni bo mane oi te khulumbui chung bono lamsang maro bo chung nugo te oba haikeno baksa borok bangma sajaya boi tongo je Dr. Biswajit obaike tiba sarangno bukha paioi ulokhe pati rok kotalde khulukno hnibo baksa ni bukha okhe utru unglaijak chung abo khnaoi tongo te social media ro chung nugui tongo te obaike no tiniobo chung te kaisa bini biduna lainai bo kok kusar mani bo jaga tamni kok kusar ka tamni kok saka lugrokno phari chung abo pulai sikang kisisa khnai naileno itomo naidi mo belai naithok Milton Jones sakang sumorno baithang ni sal modern heritage village laina naitongo sumorno modern amenities modern jekuno samung ani modern architect te chini culture bai musangai tipa sahani culture bai musangai sumorno totally university college oro kami kaisa nok khaigra kau babo abo kaisa nok khaigra ka jesung yalo hote nok kunai o jaga joto nok kangrana nai tongo nok kangrana nai tongo sumoro college tangnai university tangnai school tangnai oro minimum 1000 ko borno sung rehabilitate khainai o area totally 1000 borno rehabilitate khainai tei aboni yak lo hai nai te kaisa nalkata bisu thang soikya chin Dr. Biswajit te aro thamoni yak lo aroni lukurokno tamo kok kusarkha thaika tamo kok saka phari chung abo chikon saka bini khugni kok tike chung khna layano kubaika tini sung nalkata bisu khaisa koika gai kabangma program tini 7ta program gai mo tini 5 number program 4 number program te 3ta sini program ko Ingkai joto sal burung no sung update rimaya sini belai busy tongo ingkai no update nani belai chai to tongo ingkai ini sungro na kata busy khaino ni koksa kokthum chung panda khlaika ingkai oro ni boro no khai chung mukha bungni kubangma problem ro bungni chaya sugya bahake sugmanai bahake samung khlaina ro kaksa blaika nge sung buskang ni yapri tam khlainai boro kok salaika ingkai tiba hasil joto lukorono koyo jotono khanchani mario matonglaina sung khancha matongna sung buni bosungni yoknan ingkai sini kaisano lama sung khancha masindaina tei buni bosungni bai tuljak je hapang tongmani aroni kagei sung sini bisingono tui dulan bagai sung hapang masalamna nga hapang salamna ni bagai sung je curriculum nangmani sung joto curriculum makhaina kaisa subject nani gobangma hamkrai nok sung masalamna hamkrai haban nok jeta department english ro hinjago amaro sung tui dului ma thangnai gai sung obco যদি নসিনি সামুনি hilik mani ba samuni betek samuni ke tui duljak mani gobang ri thangka ba kaham pai motamoti jaga sogoika hilika hingka prusung indian ni hapang tui dulnai prime minister ba mantri otoro pai singmalane bahai tan step nanai geseng hapang khanani bukhago je program namani amor motui busung bong thani jeta article somani aboni tui borobai kok salaijaknai sini botai abon salai phano kotorku ingkai sini bising sekang tui dula nagranai sini bising sekang tui duli complete dingman proses sengabono konotai eba satai eba approval ni khantani khanana gaon bagino seng balaikeno sinani nugna nangnai balaikeno siruna nangnai balaikeno putukai wansula nangnai janjani samung asuk kaya janjani samung kahampai khlaina nangnai ingkai tiprani joto intellectual je borok sionu hoknai sarno mansu khonai borokno ang koyo ani sianu ge jarano rokno yak tui
ani kaisle ma jaga norano ya romoi aroni tiklai di amhai ke normo ko bo jaga tamo na bo jaga ni kerong ni sepna hajar robo norano tuidi